¿cierto? Porque si ustedes no asisten a lo que les estamos ofreciendo, no podemos continuar, ¿sí? Entonces, felicitarlos a ustedes, que continuemos. Nosotros somos voceros directamente desde la Universidad del Bosque, que nos están dando el apoyo, ¿sí? También nos están apoyando la Secretaría de Educación Municipal y el Ministerio de Educación Nacional, ¿sí? En Popayán estamos las dos representantes, la doctora Dolly y yo como líder territorial. Yo soy de Popayán, me conozco todo el territorio de Popayán, y las compañeras tenemos 8 formadores en el municipio, ¿sí? Les cuento, hay 420 estudiantes, vamos a proyectarnos con 500, la meta es 500, ¿sí? Pero queremos que ustedes también sean voceros con los otros compañeros, a fortalecer este grupo de acá. Si ustedes necesitan otro formador, con mucho gusto, doctora Adriana, nosotros se lo hacemos llegar, ¿sí? También le trajimos unos manuales que son 10 cartillas para cada uno de ustedes, ¿sí? También hay un kit donde viene un cuaderno, vienen lápices, lapiceros, ¿sí? Lo básico, muy poquito, pero lo hacemos con nuestro mayor cariño. Yo quisiera, ya por la pandemia, si no, de mí sería a ustedes, a cada uno darles un abrazo, ¿sí? Y felicitarlos. Y con el apoyo de ustedes, espero estar viniendo, seguir adelante en este proceso para continuar, como hablábamos hace rato, con el ciclo 2, ¿sí? Cuarto y quinto, y por qué no hacer los bachilleros. Yo comentaba esta mañana, yo no sé si la doctora Adriana también, hace como unos 3 años, 4 años, trabajé también en el proyecto Jumba, y aquí salieron graduados. Aquí el programa se trabajó por 4 años y salieron graduados. Entonces, con este proyecto también queremos, este proyecto se llama Paz, ¿sí? Directamente de Bogotá, con un convenio. Pero ustedes son los principales artistas que se quieran integrar este proyecto, ¿sí? Porque si no, nosotros qué haríamos, ¿cierto? Entonces, miren, les traemos el kit por lo pronto, y los materiales. Y el buen deseo de cada uno de ustedes que quieran participar, ¿sí? También, pues, de pronto, para decirles de sus familiares, tenemos grupo en la Florida, en la Comuna 2, en la Comuna 4, ¿sí? Está por todo Popayán, este grupo de paz, ¿sí? También es gratis, ¿sí? No tienen que pagar nada. También se hacen unas clausuras, a ustedes se les va a entregar el certificado de ciclo 3 que aprobaron primero, segundo y tercero de primaria. Firman la Secretaría de Educación, Ministerio de Educación, Universidad del Bosque y la institución aquí del IPE. Bueno, muy buenos días para todos. Honradísima de estar aquí con ustedes. Y más que el aplauso para mí, yo pido un aplauso para ustedes. ¿Por qué ese aplauso para ustedes? Porque ustedes son los héroes y los ganadores en todo este proceso. Bueno, las personas que han aceptado participar de nuestro proyecto son personas con esas características que tienen ustedes, personas luchadoras, personas que a pesar de las adversidades, como dicen por allí, ven una luz, ¿no es cierto? No al final del túnel, pero sí una luz que nos lleva a completar y a fortalecer nuestros proyectos de vida y nuestra existencia, ¿no? Nosotras simplemente, todos los que venimos acá, somos esos vehículos que les permitimos conseguir esas metas, conseguir esos objetivos, que ojalá y todo esto sea para su formación, para su
proyecto de vida y obviamente para su reintegración a la sociedad. Bueno, en la parte de la literacidad de nuestro proyecto, como lo vienen diciendo, somos un proyecto avalado por el Ministerio Nacional de Educación con el apoyo de la Secretaría de Educación Municipal, la Universidad del Bosque y el ICETEX. Este proyecto viene para ciclo 1, o sea, grado primero, segundo y tercero. Nuestro modelo es el modelo flexible PACES, que es un modelo que pretende cambiar los entornos sociales. Ese es como el objetivo, ese es el ser de este proceso. Bueno, ¿mediante qué? Como les digo, mediante la flexibilidad que nos permite adecuarnos a los diferentes entornos en donde estamos. Como decía nuestra líder Blanca, tenemos muchos grupos en todo el territorio del municipio de Popayán y cada uno tiene, digamos que sus características específicas. Eso le permite al modelo PACES adaptarse al entorno en donde nosotros nos ubiquemos, ¿sí? Decirles que exploten a esas hermosas funcionarias que tenemos en la parte educativa, porque tienen todo el conocimiento, tienen todo el profesionalismo y sé que les pueden dar muchísimo. Entonces, aprovechen estos espacios, dispónganse para aprender y sacar lo mejor de todo esto. Finalmente, dejarlos con una reflexión quizá de vida y decirles que para mí muchos catalogamos la felicidad como un estado de ánimo. Yo les digo, para mí que he estudiado la conducta humana durante mucho tiempo, yo quisiera decir que la felicidad no es un estado de ánimo. La felicidad es una decisión. Bueno, tú decides, tú, ustedes, cada uno de nosotros decidimos si quieres ser feliz o no. Nosotros no podemos vivir siendo felices porque hoy hizo sol, pero luego entonces llovió y entonces ya no estamos felices. ¿No es cierto? Yo soy feliz porque es que encontré al hombre de mi vida y el día que el hombre de mi vida me puso los cuernos, dejé de ser feliz. ¿No es cierto? Entonces no podemos colocar nuestra felicidad en el otro. La felicidad la colocamos acá, en nosotros mismos. Hoy los invito a que pongan su felicidad en ustedes, en lo que hoy tienen, con lo que hoy cuentan y empiecen a empoderarse de eso y decir, hoy soy feliz porque tengo esto, ¿sí? Si nos ponemos solamente a pensar en las cosas negativas que nos han pasado en la vida, créanme que va a ser muy complejo porque todos, absolutamente todos, tenemos un pasado, tenemos un punto negativo. Y si no, yo quiero ver aquí que levante la mano quién no ha pasado una dificultad, quién no ha pasado un momento difícil en su vida. Caramba, es como que todos, ¿no? Todos, absolutamente todos hemos tenido que atravesar adversidades, pero lo maravilloso del ser humano es que somos capaces de levantarnos, de reconstruirnos, así como el ave fénix, levantarnos de las cenizas. Y a eso los invito hoy, a que pongan su felicidad en ustedes mismos, se empoderen de eso y constituyan y crean que todo lo que hacemos en pro de nuestra mejora aporta a ese camino de bienestar y felicidad, no solamente para ustedes, sino para las personas que los rodean. Entonces, nuevamente decirles que son unos ganadores por el simple hecho de ya estar acá y de haber tomado esa hermosa decisión de buscar otro camino, de buscar un norte para su vida. No lo pierdan, no lo pierdan porque, como dice la palabra, ese es el camino. Bueno, entonces, nuevamente, felicitaciones a todos ustedes y completamente encantada muy así, con mucha energía en el día de hoy. Bueno, yo dije, yo sí hago porque si no me pego de un micrófono. ¿Bien? Bueno, primero que todo vamos a darle gracias a Dios, porque fue por Él que nosotros estamos acá. ¿Sí? Nos permite vivir y estar y respirar y poder estar aquí en este lugar. Bueno, listo.
También vamos a darle gracias al director de la cárcel y penitenciaría de la alta y media seguridad de Popayán, el mayor Wilson Leal Tomay, que hoy, el día de hoy no nos puede acompañar, pero gracias a él también estamos aquí. A la coordinadora de la alta seguridad, Adriana Vélez. Igualmente tenemos también el programa con la mediana seguridad con la ingeniera Aleida Ramírez, ¿sí? El señor Orlando Ordóñez de Cultura y Deporte, que nos ha colaborado muchísimo. Los monitores, excelente, gracias a cada uno de ustedes, porque pues también nos colabora muchísimo en esta labor. Los estudiantes, los guardianes, ¿sí? A cada uno de ustedes, muchas gracias. Nosotros como representantes, voy a mencionarles los representantes del proyecto de la Universidad del Bosque: Ángela Olarte, Germán Muñoz Eleita, la líder territorial Blanca Cuellar, la psicóloga Dolly Yasmín Muñoz, representante de la Secretaría de Educación Municipal, Pilar Oquendo, que es la jefe de cobertura de nosotros. Bueno, la formadora Jamie Liliana, que es la que nos acompaña acá, Ruano, Julia Viviana García, también está en la media seguridad Fabio González Chirley, y me presento, mi nombre para los que no me distinguen, Albertinet Córdoba, España. Bueno, que somos del proyecto del programa Main Passes. Bueno, este programa tiene como fin desarrollar con ustedes un proceso educativo que hemos llamado alfabetización CLEI 1. Así que lo primero es felicitarles por esa disposición de hacer parte de este proceso educativo que les dará a ustedes herramientas muy importantes para sus vidas. No importa si no saben leer, si no saben escribir, si no saben sumar o restar, bueno, si apenas han terminado un primero de primaria o nunca pudieron terminar. Este programa es para ustedes. ¿Será para quiénes? ¿Para nosotros? No, para ustedes, ¿cierto? Bien. Porque nunca es tarde para aprender. ¿Se acuerdan de esa palabrita? Bien, nunca es tarde para aprender. Nunca es tarde para superarse. Bien. El cerebro solo se atrofia cuando dejas de usarlo. Bien. Así que para nosotros es muy grato poder adelantar esta labor con ustedes y vamos a estar con toda la disposición para enseñarles y apoyarles en este proceso de crecimiento, el cual esperamos ustedes también puedan disfrutarlo y aprovechar al máximo, pues sabemos que aparte del conocimiento que van a adquirir, podrían acceder a beneficios en la rebaja de pena, ¿verdad? Por eso los animo para que se dispongan y se comprometan con ustedes mismos. ¿Será que nosotros con ustedes o ustedes son los que tienen que comprometerse, cierto? Ustedes mismos tienen que comprometerse. Bien. Y hagamos juntos este esfuerzo de aprender las herramientas del conocimiento necesario para poder interactuar con mayor facilidad con el mundo globalizado en el cual nos encontramos. Bueno, de todos modos, muchas gracias. Gracias por acogernos como formadoras docentes de este programa. Bueno, gracias.
su creatividad, desde sus necesidades, unas ideas. ¿Ideas para qué? Para emprender. Por eso se llama el viaje del emprendimiento, ¿sí? Entonces, también tenemos el cuaderno número, bueno, empezamos como que al revés, es como el 7. Busquemos el 1. ¿Dónde está por aquí el 1? Bueno, en todo caso son 8 cuadernos de viaje. Este se llama Tejer la memoria. Acá tenemos Vivir en comunidad. Este otro es Que viva la diferencia. Bueno, que viva la diferencia. Desde el territorio. Recuerdos abuelo de pájaro. Es el primero. Bueno, pero ya los dijimos al revés. El cuerpo como relato, en donde ustedes van a poder identificarse. Experiencias, sueños y retos. Esto me encanta. Bueno, ¿por qué? Porque dicen por ahí, soñar es gratis. Sueñen. El día que los seres humanos dejemos de soñar, estamos muertos. Entonces, experiencias, sueños y retos. Se los recomiendo. Voces familiares. Este es, digamos, el paquete completo de los módulos. Y luego tenemos, obviamente, pues, para que ustedes desarrollen sus actividades, un kit en donde vamos a tener las cosas pues como más necesarias. Ese pequeño kit consta de un paquete de octavos de cartulina para que hagan sus manualidades, sus cosas que requieran hacer, sus carteles, un cuaderno para que complementen sus apuntes y las cosas, una cartuchera. ¿Qué más tenemos por allá? Tenía Papá Noel, una caja de colores, plastilina, lápices, reglas, sacapunta, borrador, ¿dónde está el resto? Bueno, borrador, EGA y todo lo que ustedes requieren pues, como para hacer su proceso. Bueno, un lapicero también vi por ahí. Entonces, este material va a ser entregado a ustedes por sus formadoras el día martes en sus aulas. Bueno, eso era lo que teníamos para decir. Ahí está todo el material que hacemos entrega hoy formalmente a todos ustedes que son los dueños de esto y pues obviamente a las directivas de cada institución. Aparte de ese material educativo también se hizo entrega, nuestra líder territorial hizo entrega de un material de bioseguridad, bueno, en donde vienen gel para las manos, alcohol glicerinado, alcohol, hay traperos, escobas, baldes para que pues dejemos los entornos en donde ustedes van a hacer sus encuentros educativos limpios, para que entren con todas las medidas de bioseguridad, tapabocas y todo lo demás. Bueno, entonces pienso yo pues que todo está dispuesto, lo único que nos hace falta acá son las ganas y espero que